Paghiro sa minimum wage kan mga obrerong Bicolano, pigaadala na kan Department of Labor and Employment. Bicol Region may pinakahababang minimum wage sa bilog na nasyon, sigun sa DOLE. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb? Jessica, sunod kan hirit kan mga obrero sa Bicol, nasa proseso na ngunyan ang posibleng paglangkaw kan minimum wage sa pribadong sektor sa rehiyon. Katakod kaini, pigkondusir na kan DOLE ang public hearing manungod digdi kasudma sa Naga City, mantangunyan na aldaw sa Legazpi City. Kunda ikapot ang manibela. Sa sarong talyer sa Naga City nagsa-sideline komo mekaniko, ang driver na si Oliver Salado nganing masimbagan ang pangangaipo kan sa iyang pamilya. Pigkukulang kayaan sa iyang kita, hali sa sarusan ng trabaho. Naglalangkaw po ang mga presyo po kang bakalon ta. Number 1 itong pagkakan. Tapos naglalangkaw pa si gasolina. Siyempre, kinakapos na. Duman pa lang po sa bagas, kasyahan na. Si Raymark Cacho, panglimang trabaho na ang pagiging pump attendant sa sarong gasolinahan sa syudad. Kung minsan kaya, dahil na sufisyente ang naiuuli niya, urog pang may aki na siya. Kaya kahagada ni Raymark, lugod maglangkaw naman ang sa iyang sahod. Para makatulong din sa kahit konti. Pinag-aadalan na ngunyan kan Department of Labor and Employment ang posibleng paglangkaw kan minimum wage kan mga obrero sa pribadong sektor, kabali na ang mga katabang sa harong sa rehiyong Bicol. Segun ki Regional Director Maria Zenaida Campita kan DOLE Bicol, nagkukondusir na sinda katuwang ang iba pang ahensyas di gobyerno nin public hearing kung saan pigtungkusan ang mga bagay na pigkukonsiderar sa paghiro kan minimum wage. Sa presente, 310 pesos kada aldaw ang minimum wage sa Bicol, ang pinakahababa subuot sa bilog na nasyon. Kasi meron silang nabinbin na wage order last 2020 ay nagkaroon ng pandemic, hindi siya na-implement. Pigihiling man subuot kan ahensya ang magiging epekto sa mga employer asin obrero. Huli naman sa halangkaw na presyo kan mga barakalon. Sa ngunyan, halawig pa subuotan proseso. Nakikita nyo na yung minimum wage ay hindi na at par with other regions at malaki ang ibinaba ng purchasing power. So wala ng peso, wala nang dahilan para hindi siya itaas. Jessie, daipasa na nahahaloy nag-file ang Trade Union Congress of the Philippines sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board nin petisyon kung sa inkahagada nindaan 440 pesos na minimum wage o take-home pay kan mga obrero aro-aldaw. Initang ani masimbagan ang aro-aldaw man nindang pangangaipo asin kan sa indang pamilya. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Veb.